Omate hai tong nai rono ke direct police no roya ko sang re mo so hului boni manayo hili rodi boni moza bahai bung no busuli no za ya za longka hai jotono ani katal video lamsawa ge tini hai video katal kasai thai piu kha belai kan ti pra ha teo omo hai ke hamya shitra tongno srengai tongmai ka ge norok u video no पहिला sekang nai negra Bunyi dok hawa sih umat teh kan malah tabuk sini dok hawa sih umat teh ke sering lai tong mai ka thang nai sih bon mama bai Romphre jawi serai sigon dia karim mesin ka khima sih tahu hai besar no Romphre thi botong no soi ka sini dok hara tei bai lia de si bai lia de je hanya khainai boro dok hawa na ya kuno na ya je tong nai hanya nang nai haini bagai video no ma khaibu ma sawu bar pia record khaina rang nai seba om ta hai tom hanya tong reson mai rung nawani hi loge watalangai emon ke bolong ko thuo Romphre kha sajno asuk de tom sitrang khana asuk de gyan kering kana asuk de bokhro wan soma kering kana boni bokhro go mungsa kering kana athu rok si bokhro khi tak borong mui sobu baksa tongo bokhro go khi asuk de gyan kering kana bini bwsajwkni light tamang sinai tabo serai sigon tete awasi omote hai khaijak lang ke bo toroi logoi boni bukhawo boni bokhrogo tamai hiwa sok sinai saine begarla takute soro omote hai tomuro no ke police no rohya khosaka boni manayo moso khulu hilnai di bapro moza de mamaya tani bomte hai tomya khai osodat osuni khanai ja tomai rono record khaina rnai tabu justice keu sanai kirei age khe justice sanai tabu khe justice sanai pamu ha tamani bagai sung daily umte hai noguino tongo tei video kasai tomani viral tomani buthar jamani thangnai osi boni mama jrai sikonte no Romphre buthar sinma tabo khaina hai tabo khe Bwsajwk no si Romphre si bo jaga sori khamo u borok tomo sitra nang nai kintu omote hai tongo hang khe sini do phawo tamang no isapa de wa sok bai liya nijini Bwsajwk no si Romphre si ke bo sui suksen dam gari kha musuk suksen dam gari kha wak suksen dam gari kha omote hai gothna angai tongkha inge tini ni video asuk nung sinai jora kri ni bagai inge naro o video no sajagai naithok jagai tongang ke like share comment khaina tapodi jotono no share khair baidi tamni inge sibai thung je tong haya tongnai rok inge jotono kaham no tongdi inge tini ni video asuk nung sinai next time ma hai malai tinai jotono hambai tei khulumkha.